Piangthar a timi Khrihfa tampi hi ruah hmai ruah hiti a surmi fa sawm kua ruang khan biakinn a pha lomi tampi hna an ti. Asinain ruahpi zeibang arzit a fa sawm kua si lo wei zeibang arzit zongah phaisa suatnak ahcun ruah arzimi nih kha kham kho lo nan ti. Nanmah vialte zeihmanh nih kham kho lomi nan si caah Pathian nih thluachuahnak can pe hna seh. Nihin ah thawngṭha bia kan theih bal lomi kan theih chap rih lai. Khuaruahhar si. Reverend Dr. Tan Tan ka unu i a pasal cu nan theih bantukin Reverend Dr. Clifford Van Thang a si. Laimi a biapi te kanmah Halkha Thlantlang ah hin music a thawt nam a rak kan theihtertu si. Halkha khi music band a ngei hmasa bik tu rak si. Ka ngakchiat lio ah radio innpa chakthlang nih an ngeihmi Lai program ah khin Chin program ah khin a hlasakmi kha rak chuak tawn i khuatelei ummi kan si tikah Clifford Van Thang timi hmanh kha fiang Khrihfa Van Thang ti kan rak thei. Khrihfa Van Thang nih hla sak lai tiah inn khat le inn khat ka kan rak rak kawi. Rui te radio umnak ah khan kan rak thut hnawh tawnmi Clifford Van Thang a si. Pathian a theih hlan hrimhrim in a nunnak hi Laimi kan nunnak ah hin bia le hlan a thlum almi si. Rangoon University in degree a la i Kawlram chung i hlasak thiam bik minthang bik timi Noih Yin Win te pawl he khin rak i kom kho i hla sa ti kho mi rak si. Mah lio hrawng ah cun Chin le Phawe tiah a su Chin lakah hin Kawl siangpahrang zong nih hlasak te hna rak sawm tawn mi Laipa rak um ti si kaw cucu Chin le Phawe tiah anu pi ngian min rak thang tak mi tuanbia rak um mang. Mah tuanbia theimi paoh nih cun U Van Van Thang kha Chin le Phawe tiah an rak kawh. Cu tluk cun bia le hla music a thiammi rak si. Pathian nih a nunnak a von thlen i Pathian thawngṭha bia chim ah a kenkip ah a kal. Mi nih a min theih ciami a si tikah Clifford Van Thang nih thawngṭha bia chim lai ti ahcun minung tampi kan hmur kan kaa sawm hau lo hna. Zeicahtiah cun minthang cia si. Paul nih Paul hi fimnak thiamnak mi hlei a ngeimi si kaw Pathian nih special a kawh bantukin U Van Van Thang hi minak thiam hleimi te a ngeimi si kaw Pathian nih special a kawh mang ti tiang nih kei nih cu ka ruat tawn. Kan kum aa thlau pi nain mi kom a thiam i kan i hmuh kan i tonnak paoh ah hin ka nau ka nau a ka ti zungzal. Rengkul le Halkha lakkar zong hi kan zulh kan i khal tam ngai i voikhat cu Mindain pin khua ah zanriah kan ei pah. Kan tlun lei ah si Rengkun kan tlun lei ah a cu ka cun zanriah kan einak khan uvan hika te hin ka pu a um tiah hrawngvun Pu Dun Mang Dun a umnak kha lam nai te cu si ko mu cu ka cun va leng ta usih ka ti. Kan va leng i chikkhat te kan va len hna nak caan chung te hmanh cun khamnak thawng cu bia chimh ta lo in a kir a chuak duh lo. A nupi le a fa le fa pakhat te lawng khin tan min fa pakhat te lawng cu va ngei i Pu Dun le a nupi Kawl a fanu te cu khin tan min anmah pathum te cu khamnak thawng ti te khi chim dah hlah an zum zum lo kha cu Pathian thiang tla rianṭuannak si ko seh. Mi cungah hin khamnak ting ve hna seh ti saherhnak uan van thang a ngei taktak mi a si. America a phanh caan zongah kan sin te ah a pial pah. Atu han vancung mangnu nih Uvan Van Thang a thih lio i a Facebook hrawng i a ṭialmi a rel men an um lai. Ka pa a ka thih tak hnu ah ka pa van cu ka pa taktak ah ka ruahmi a si ee. Ka pa van le ka nu tantan cu ka nu ka pa taktak a si ee tiah ṭahhla lawhnak a Facebook i vancung mangnu nih a ṭialmi kan hmuh lai. Vancung mangnu a nu he anmah ṭhithruainak khin Rangkun ah Mandalay ah Ṭawngcia eh thawngṭha bia an cem an vahnak paoh hin an hnu te ka zul tawn mi san hai. Khua an chuah zongah hi vancung mangnu inn an phak an phak ahcun kanmah kan inn kan phan ti hrawng an nih zong nih an ruah ve hika zong ah hin. Hika hin ca te tutan ah hin a ka kuat i text message te a ka kuat i Atu hi nan khua ka phan i vei na u na u van a hnu bik America phanh lio kan kan pahnih te nan sin te caan kan hman kha kan mitthlam ah cuang i nehbung khirh bantuk te khin nan sin ah ka rak i pum lai a ti tikah khan ka lawm taktak. Zeitluk in dah kan biakinn te anmah an biakinn bantuk tein an ruah ve, kanmah vialte hi an fa an nau taktak in an kan ruah ve ti langhnak rak si cu. Kan nuva te nan pulpit te i caan kan rak hman hrawng te kan mitthlam a cuang i hika phan ah cun nan sin te ka rak pum lai ti tikah khan hin Pathian nih lam a kan hruai, kan Pathian nih a kan dawt. Hi tluk khuasek lakah hin kan member tampi ci in a rebet mi tampi na an angkalum closet khat khat ti an chiahmi kha zei ti na hruk te hnga ka ti, hruk caan dah cu hi ma kha si. Ani hi motor ka accident fak pin a tong e, a ke mat hoi ke a lo ti lo. Ma accident a ton lio ah khan uvan ne email chan ka sa ko, ca ka kuat te, ka nau, na u cu motor ka accident tong i a ke ka khat cu ke ti awk a tlak ti lo e, thla rak campiak ve ko lo tiah. Accident ton lio zong cun cu kha thi hmat thi khawh si cu. Sinain Pathian nih a nunnak a zuahmi cu atu bantukin Carson siangbawipa le Laura hi Arthur le Carson siangbawipa khan, Carson siangbawipa nih a thih tak i Laura nih dakaw thi hnu ah, Carson a va thi hnu ah thawngtha bia pehzulh cu. Atu hin uvan nih a kan thi tak nain hnulei a tawn lo. Pathian rian kha amah le Pathian Thiang Thlarau lam a hruainak hmun paohpaoh ah chim thluahmah rih. Ei ka va ka ngai a tiah inn ah benh zau in zun a tuar lo. A ngaihnak cu Bawipa thawngtha bia chimnak in caan hman chinnak tu ah a hman i atu ah hin kan sin te ah Pathian nih hin lam a hruai i a mitthlam ah uvan a cuang ko lai. Asinain mihi ka hmun i thawngtha bia a chimmi kha Pathian nih kha ka fa a za cang a ti, amah sin te ka ka sin hong i din cang a timi kha si ko caah khan na nun chung tu Pathian nih hin ṭhawnnak in pe sehlaw, na hmurnak ah thlum te Pathian nih in hmang chin sehlaw, hika hin hi na fale nau lawng te an si. Bawipa nih kan ca han vancungmi a rak thlah ti bantukin kan ruah i Pathian nih chun an pe seh. Amen. Nan kut van bang piak u kha. Hallelujah. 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 Anung kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Kai lawm tuk hringhran kan senior pastor nih kan konglam, kan nupa konglam kha thei tuk i dip diar ten a rak chim cang i kan hnulei 2019 hi ka kan rak tlun lio ah khan Indianapolis ah mithi um le Khrihfabu kha motor khatin nan rak ra. Kirlei ah kan nupa kan rak zulh ve i mah ka Dallas kan phak hlan nazi 5 du ah khan kan rak accident hoi. Mah ahcun ka keng a hnulei ka thahri hi heta bakin ai thawn i inn kan phak ah hin heta zong kai mer kho lo, ti zong kai mer kho lo, a kholh zong kai kholh kho lo. Asinain nizarh ni voi khat te pumh lo kha ka duh bak lo le ka it kho bak lo ko na khan ka tho. Ka tho i mah ti cun kan pa he cun biakinn ah kan celh na lo te khan kan rak ra. Biakinn kan phak bak in kan pastor pa nih khan, e zan zan ah accident nan si ko, tuchun cu accident zong nan si, dinh ding a si ko mi biakinn te nan rak lam, ka caan a si ko nan ka caan sunglawi nan mah kan pek hna ti le kan nupa te nih mah ka nan biakinn thiang te ah hin Bawipa thangṭhatnak, Bawipa bia chimnak caan ṭha a rak kan pek. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. 2019 i kan pa nih ka i phung a rak chim kha ani ca cun a donghnak a rak si. Tutan ah neh nu khirh tein ka rak rat ṭhan tikah senior thotho nih amah caan te a si ko nak khan a ka hoih ṭhan i mah bantukin caan sunglawi a ka hoih i Khrihfabu he i tonnak caan ṭha le Bawipa bia ruahnak caan ṭha nan ka pek caah kai lawm tuk i a nungmi kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Khrihfabu cungah kai lawm tuk hringhran. Pastor le chairman le upa le hruaitu hna caan nan ka on ruangah kai lawm. Nubu hruaitu hna kai lawm fawn. Zanlei nubu pumhnak zongah eh nih khual a si tiah caan sunglawi nan ka pek ca zongah kai lawm hringhran ko. Mah cun keimah hi special in thih lonak hi ka tong tuk i unau pasarih kan um i pali nih a ka kaltak cang i Rengkun lawnglawng ah khin ruak ruak sarih kan i vui cang i hringtu ka nu nih a ka kaltak, hringtu ka pa nih a ka kaltak, ka ṭa le ka u le nih a kan kaltak dih. A donghnak ah ka va pumkhat a simi kaa bochan tukmi nih a ka kaltak tikah thi lo le ngaihchiatnak tonnak i thawngṭha chim khi cu keimah ka tonmi si tikah khin chim khi ka duh ngaite. Mah dih ahcun keimah nih ka tonmi a si ruangah ka chimmi an ngaih tik zongah khan thihnak a tuar vemi, zun a ngai vemi, a ṭap vemi, mitthli a tla vemi, lungre thei vemi nih khan keimah tonmi te si ruangah khan thazaang an rak i lak khawh ngai ve. Bawipa min thangṭhatnak ma ko seh. Tuzan lei zong thihnak a tuarmi u le nau i kaltak i ṭian zong a fawi bakmi a si lo. Mah ahcun caan ṭha Bawipa nih a ka pek ca khan kai lawm tuk hringhran. Le tuzing caan ah America cu kannih Kawlram caah cun vancung vancung changtu ah kan chiahmi si. Kan hawipa nih thla a cammi kan hawipa Tidim pa si. Mah nih cun zeitindah thla cam tiah cun maw Bawipa vancung khua na ka lak ding cu kai lawm tuk. Asinain vancung khua na ka lak tikah khin America ṭha an si tin na ka la law ti. America lam ta hrimhrim ka duh ti. Vancung i direct kal zong duh bak lo. America te rak lam ta i America transit bak i kal ding kha thla cammi a si. America rat hi an duh cio. Visa zong duh paoh i ngah khawh zong a si lo. Tutan ah Bawipa zaangfahnak in Rengkun ah khin visa sok khawh si lo. Kan ram buai ning cu nan theih ko. Atu lio kan ram hi cu zei he dah ai lawh tiah cun Sodom le Gomorrah nak i a zual deuhmi a si lai. Minung thah ti zong ah hin minung hi mu ar thah bantuk khin maw kan thah, zu kan va thah bantuk khin maw kan thah. Minung hi minung kan sunlawinak bak hi a um ti lo i i thah le i non le bom in i puah le meithal in i kah le namte bak i sa i can i can i a chim i chim ding zong ah hin a har in a har tuk, a rapthlak tuk chan te ah hin kan um. Le Kawlram Rengkun in America rat duh ah 2024 October tiang khi taken um ti lo, appointment lak khawh si ti lo. Le kei kha America rat kha ka duh fawn tikah khoika dah visa ka va lak ti ahcun Malaysia ka va kal i Malaysia appointment ka va lak i December ni 15 kha appointment si. December ni 11 ah Malaysia ka phan. Malaysia December ni 15 ah interview ka lut i Bawipa zaangfahnak in interview cu ka awng i visa ka ngah. Malaysia Christmas ka hmang ta. Malaysia Christmas thawngtha ka chim. Mah dih ahcun kum thar ten te bak khan December ni 28 ah khan ka rak phan i le atu cu hi ka hmun ah kanmah zong nih kan fale taktak tiah kan ruahmi vancung mang nu le pa a ṭialte nuva inn ah mah inn tlun tein ka rak tlung. Amah uvan he kan rat lio zongah kan ṭhuttonak, kan umnak, kan ihnak khan te bak ah khan ka rak um ṭhan i an keimah caah zarhkhat chung an chawva an dihmi, an heumi ka caah zeizong vialte an ka cawkpiakmi, an ka pekmi, ka ratnak zongah chawva tlamtling zong ka nei lo, anmah nih an ka coih chom bakin a rak rami ka si le Bawipa nih hi bantukin fale a felmi le pa le a pavan um ti hlah hmanhsehlaw ka nu tante cu tite i zawn an ka ruahnak le an ka dawtnak cungah kai lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Mah dih ahcun a far a simi keimah u u thla ka ti ko i anih zong ni chiar a rak leng i a li leng lai um har lai a ti i ni fatin thla kan cam ṭi i nikhat te ka hmuh lo ah khin ka vun ngai kho ngai te le hika hmun zongah pastor kap zong kan i tong. Hika hmun ah Khrihfabu mino hna zong hi Laiholh kan chim hi nan va thei ma thei lo ma zong ka thei lo, an lungtliang lo zong si ko men lai. Asinain Laiholh nan thiam lo ahcun Kawlram nan rak tlun tikah useless nan si ve ko lai cu. Mah ca cun Lai holh kha nan thiam a hau. Zei ruang tiah cun Kawlram kan kir caan zong a phan te lai. Cun ka rak rat khawhnak hi calling letter a ka kuatu hi CRC Khrihfabu an si. Calling letter an rak ka kuat. Mah dih ahcun tu thla ni 27 ni ruk zong khi conference an nei. Mah zong khi thawngṭha bia chim caan an ka pe. Kum thar zong kha thawngṭha bia chim caan an ka pe. Mah ti te cun ka rak phak khawhnak a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Le tukum 2024 a hmasa bik zarh a hmasa bik thla a si caah khan 24 kan lam thluan ah zeitindah kan kal lai timi te kha chim ka vun duh i kum khat ah thla 12 a um, zarh 50 le zarh hnih a um, ni 365 a um, a nazi in 8760 a um, a minute in ting nga le 25 le zaruk a um, a second in ting 30 le ting khat le zanga le 36 le 03 a um, second in 31536 000 um. A second in, a minute in, a thla in, a ni in. Mah ah khan tu zing caan ah forfial kan duhmi kum khat ah zarh 50 le zarh hnih a ummi ah accident bu hmanh in ni zarh ni voikhat piat ka duh lo i kai pum i cu chun caan ah tlawmpal a kik ti ruang i pum lo kha cu kan sung tuk hringhran. Siangpahrang Asa a um i mah cucu a zaw. A zawt tikah Bawipa sinah ka dam kho maw tiah thla cam loin kuttial zohthiam setama sin ti bantuk a kal ruangah Bawipa nih na ihkhun cungin na tho ti lai lo le biakinn thiang ah na phan ti lai lo a ti. Tuchun chan ah kan ihnak hmun ah zeng ko selaw atu ka dawt tukmi u ceu zong a rap cheu a zen tikah a tlanval lio thawng tha bantuk si ti lo. Tuchun ah cu a kik deuh i ka thawng tha chim te ngaih a duh tuk ko nain a rak ra kho lo. Ahohmanh ka zeng lai ti an ruat lo nain an zeng ko. Ahohmanh ka thi lai ti kan ruat lo nain kan thi ko. Zei kan ton lai kha kan thei lo. Mah ca cun tuchun caan ah na decision na chiah dingmi, na sungphiat na chiah dingmi, bia nai khiah dingmi cu 2024 zarh 50 le zarh nih ummi ah hin voikhat hmanh piat loin biakinn kal kho ding in ti diary bak khan a ṭial a hau. Mah ca cun tuchun caan thawngṭha ka chim duhmi cu Pathian a duh taktakmi cu biakinn kan tlaihchan ko. Mah ca cun biakinn tlaihchan lomi cu Pathian tlaihchan lo kha a si. Biakinn zei rel lo kha mah kha a si bak lomi a si. Atu Mirang pawl cun tlau dih cang i Facebook in kan i pum kho, internet in kan i pum kho, phone in kan i pum kho. A za an ti le biakinn an kal duh ti lo ruangah biakinn tam tuk Mirang nih khan bill an pe kho ti lo le Laimi tam tuk nih kan cawk cang. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Tunai ah kan upa nih thlacammi ka theih bantuk mah inn hi a peng nan duh bantuk si ma? Maw biakinn dang maw nan i timhmi si? Oh, oh, mai cu nanmah ta cia. Asinain gym nan sak nik chiat ni ṭhat ni ca dingah ngakchia mino hlasawnnak ding caah mah vialte ca zongah khan Khrihfabu mah vialte member vialte nih 24 kha phak a duh ko nain phan kho lomi tampi an um. Atu ah nan pavan cu 2021 kha lonh a duh ve ko. Tu chun 24 zong nun a duh ve ko. A nunnak a liam ko. Mah ca cun nikhat te na dam khawhmi zong kha Bawipa thawk. Zarkhat te na nun khawhmi zong Bawipa thawk. Kum khat te na nun khawhmi zong Bawipa thawk. Mah ca cun 24 kum khat chung i a hmasa bik na lahkhah January lahkhah dihlak te na khi biakinn ah pe la cu gym cu nan sak khawh ko lai cu. Le Pathian caah zeitin dah ka pek lai? Biakinn ah piat lo bakin zeitin dah ka kal lai? Ka nunmi hi Bawipa caah zeitin dah ka hman lai timi ti kha kan rak ruah ding ah khan forh kan duh hna. Cun biakinn kan rat tikah khan Bible te cu nan hei i ken dih. Notebook te zong kha i neih i notebook ah tuchun January ni 14 ni ah kan nutan Rengkun in a rak tlawng i a rak kan cahmi cu kum khat i 50 le zarh nih ummi ah voikhat hmanh pumpiat lo dingin ka diary ti i zawt bu te zong in rat bak ko ding, thih lo paoh ahcun rat ding si ko cu. Mah te kha biakinn i na tlaihchannak kha Bawipa nih thlawn chuah lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Le 2024 caah khan Pathian thluachuah pek kan duh hna le ka vun chim paoh ah khan amen nan ka ti piak la mu. Bawipa nih an dawt ti an dawt tuk caah thluachuahnak tampi he 2024 an phakter caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Nithar na hmanmi ah Pathian nih in umpi zungzal selaw damnak he lam in hruai ko seh. Thlathar na hmanmi ah Bawipa nih in huhphenh selaw daihnak in pe ko seh. Kum thar na hmanmi ah Bawipa nih na cungah a mithmai tlanter selaw thluachuah vanluhnak in pe ko seh. Na dam kum ah Bawipa nih ser ko seh. Nai lawmh bik kum ah Bawipa nih ser ko seh. Na thluachuahnak hmuhnak kum ah Bawipa nih ser ko seh. Na hlawh a tlinnak kum ah Bawipa nih ser ko seh. Biakinn piat lo te i Pathian na thangṭhatnak kum ah Bawipa nih canter ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ti ahcun Bible ca te ka vun rel duh. Salm 107 a me 21. Bawipa cu an cung i thil ṭha a tuahmi ruangah a fekmi a dawtnak ruangah kan i lawmh hrimhrim ding a si. Salm 107 a me 21 ah zei a ti? Bawipa cu kan cungah thil ṭha a tuahmi ruangah le a fek tuk in a kan dawtmi ruangah khan kan i lawmh hrimhrim ding a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Job 38 a me 11 rel ka duh rih. A bia an ngaih i a rian an ṭuan ahcun an ni hna cu thluachuak in an hmang i an kum hna cu nuamhnak in an hmang. Hallelujah! Kum nuam tein chuak ko ning ti na duh a si ahcun Pathian bia kha na ngai lai i Pathian rian kha na ṭuan lai. Kannih Khrihfa mi tam deuh cu pastor rian ah rian kan chiah dih. Khrihfa upa rian ah rian kan chiah dih a si lo. Na rian a si, ka rian a si ve. Kan dihlak tein kan rian a si. Ngakchia pawl ka cawnpiak hna i zeitindah ka vun cawnpiak hna ti ahcun an i fian ning hi ka cawnpiak pah khin ka thinlung ah a rak rami cu zeidah um ti ahcun vawlei cung kan um zong ah inn lo ṭha te kan um ahcun zeitluk in dah a nuamh. Asinain homeless kan si i thingkung tangah kan va um i mah dih ahcun mi deu le mi thla tangah kan um i rawl ei awk kan neih lo i rawl kut dawh te hna i kan um si ahcun zeitluk in dah ngaihchiat a va si. Vawlei man ah inn lo ṭha te tangah um kan duh i homeless si kha cu a poi tuk hringhran. Cu ve bantukin vancung ah kannih kan ruahnak ahcun van ah kan kai lai i ving tiah ai khak dih pi ah khin kan um lai tiah kan ruat i natein a rak si lo. Johan a ngan 14 a me pakhat te kha ka vun rel ta lai i Bawipa Jesuh bak nih a chim ko i te. Johan a ngan 14 ah khan ka vun rel ta lai. Johan a ngan 14 A me pakhat, khuaruahhar lungrethei in um hlah u. Khuaruahhar lungrethei in um hlah u. Pathian kha zum u. Keimah zong kha ka zum ve u. Ka Pa inn chungah khaan tampi a um i cuka ah nan ca i hmun va timh awkah ka rak kal lai. Cu bantukin si hlah sehlaw hitihin kan chimh hna hnga lo. Cun ka va kal lai i nan ca i ka va timh dih hnu ah ka rak kir ṭhan lai i ka sin i ka sin ah kan lak hna lai. Cun ka umnak ah nannih zong nan um ve lai. Hallelujah. Khuaruahhar lungrethei in um hlah u. Pathian kha zum u law keimah zong kha ka zum ve u. Ka pa inn chungah khaan tampi a um a ti. Mah ca cun vancung ah hin khaan zong a um i dot zong a um tinak a si. Biathlam kan zoh tikah cun biathlam a ngan pakul 21 kan zoh tikah cun mah pawl kha cu ka vun rel ti lai lo i cu chun ah thawngṭha chim ka duhmi ka tlangtar duhmi cu a zungzal in i lawm u timi te khi a si. Keimah ka nun lam kalnak ah hin ngaihchiatnak tampi ka ton, harnak tampi ka ton. Asinain Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu zungzal in i lawm u ti kha si ko. Mah ca cun tuchun caan biakinn na rat tik zongah zei lungput in dah na rat, zei lungretheihnak in dah na rat, zei khuaruahharnak in dah na rat. Harnak cu minung kan si chungah cun kan tonmi ai lo lai lo nain kan dihlak tein kan tong ko lai. Lungretheihnak kan nei ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan cawnpiak duhmi cu i lawm zungzal u ti kha si i Thessalon kuat khat a ngan panga a meh 16 a zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hiti hin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Le tuchun i ka tlangtar duhmi cu a zungzal i lawm u ti kha si. Cu a zungzal nai lawmh khawhnak ding ah cun zeitin na tuah lai? Atu i vancung khua kong kha ka vun chim ta lai. Kan pa a vun thih hlan te deuh bak ah khan kan ṭhuṭi i bia kan i ruah cu. Ca kan rel veve. Mirang ca Jirok Li nih a ṭialmi. Kan rel veve i heaven 1, heaven 2, heaven 3 timi kan rel. Mah ahcun pastor pa kha kum sarih chung kha rawl a ul ti le tuktak te a va ei. Mati cun kum sarih chung bak a peh peh pin kum sarih rawl a ul ti si lo khan mu. A ul lengmang, Bawipa a hal lengmang. Bawipa ah kan member pawl cawnpiak ka duh ee. Hell ram kong zong rak ka hmuhter law, vancung khua kong zong rak ka hmuhter law ti kha Pathian sinah a hal. Mah tikah cun Bawipa nih vancung khua vision a pek. Mah i a ṭialmi a hmuhmi vision a si. Mah kha minung hi kan taksa hi kan thinlung nih a control. Na taksa kha na thinlung nih a control ruangah na thinlung in pum usa na pek lo ruangah na taksa kha inn ah ai din a si cu. Na thinlung ah a pakhatnak ah Pathian na si ahcun biakinn na rak phan lai cu mu. Pek nun zong na neih lai, thangṭhat nun zong na neih lai cu. Na taksa kha na thinlung nih a control i na thinlung kha thlarau nih a control ṭhan. Mah ca cun control tu number one cu Pathian thlarau a si i number two cu na thinlung a si i number three cu na taksa a si. Pathian thlarau le na thinlung i control ning khan nang kha na action kha a kalmi a si. Mah ca cun cupa nih a chimmi cu kan kanmah cu hi kan taksa cu thlam va si ko cu mu. Kan chungah a thi kho lomi thlarau um cu mu. Kei zong atu nan ka zoh tikah siamah tan tan ei tan tan cu khoi da se hi ka muisam hi tan tan tiah kan ruah no. Ka chung i tan tan a sit kha atu ah hin vun chuak selaw, ka thlarau le ka pum kha vun i ṭhen selaw, ka thlarau khi vun zuang selaw, ka pum cu phak a tlu i ṭuang ah ka it ko. Mah ka ruak kha tan tan khoika na kal lai tiah na hal cang. Mah cun kan taksa cu deu thlam lawng a si i kan chung i thlarau zungzal kan va kalnak ding kha kan tuak caan a za cang. Le cu zungzal kan kalnak dingah kan thlarau le kan pum a vun i ṭhen bakin kan thlarau kha van i a kal dingmi a si ahcun paradise ah a kal. Cu paradise timi cu Pathian ceunak a si i vancung cu nika a hau ti lo, thlapa a hau ti lo, vawlei ceunak a hau ti lo i Pathian ceunak nih ceumi a si i nunnak tiva a luang i ti a halmi vialte din i nunnak thingkung a tlai i cucu rawl ṭam lo i einak hmun Vancung ah rawl ei a um, asinain ek in a um lo. Vancung cu a thiang tuk i kan eimi kha thlarau pum in kan um cang lai i digest a tuah dih lai. Vawlei i ummi vialte hi vancung ah um dih ve. Vancung ah hin a dot dot in a um i inn zong hi apartment zong a um i building amah te lawng in ummi Kawl holh in lungchin ṭaih kan timi zong um i building dot tampi zong a um i mah dih ahcun Jerusalem dot khatnak dot hnihnak dot thumnak Pathian a ṭhutnak zong a um i mah ka a cung bik bakin a tang bik paradise tiang Pathian ceunak a ceuh ti seh. Cu paradise i a phanmi pawl cu zei bantuk dah an si tiah cun piangthar ṭung i a daithlangmi, pumh zong a huam lomi, pek thawhlawm pek zong a huam lomi, nunnak i sum lomi, taksa duhnak i duh paoh i ummi pawl kha paradise ah phak, hell ram fangfang cun luat. Le paradise phak ahcun very shameful salvation. Mah cu Australia ka va tlawnnak ah 2022 kum khat le thla thum chung Australia ka um. Mah ka cun Khamh Lian Nu timi nih testimony a chim. Vision ka hmu a ti. Mah ahcun van ah a si i ka pa kha ka hmuh i paradise ah. Cu ka pa cu ceu a zoh ngam lo ti bakin a kun a ti cu. A kun peng a lu bak a ti zong in a tung ngam lo a ti. Bawipa Jesuh ka hal. Bawipa zia mah ka pa si lo maw mah ka pa khi zia ma ti khin a kun peng ko e ka ti. Bawipa nih cun zei a ka ti tiah cun vawlei cung ka rat lio ah Baibal ca chung zongah ka chim kha thlarau nun sifak ka timi cu na pa bantuk khi pei si cu. Vawlei a nun lio ah Pathian duh ning in a um lo. A taksa duh ning in a um i zungzal vancung ah a si ko nain ka pawng zongah ai hel ngam lomi, ka mui zong a zoh ngam lomi, ceu zong a zoh ngam lomi, vancung a phan fangfang i hell ram i a luat fangfangmi cu mah bantuk khi pei an si cu tiah vision a hmuh. Dawtmi mino hna, pumhnak ah nan ra le ihnak ah nan hman mei ko cu khi. Mah kha zei ruang ah nan hman tiah cun zan khuadei games nan i celh tinak si cu mu. Zan khuadei internet nan zoh, zan khuadei Facebook nan zoh, casino nan i celh, duh in zan khuadei kha nan it lo i a thaizing sianginn kai nan huam ti lo, pumh nan huam ti lo, control by demon si cu. Satan nih khan kan control dih cang i Mah ca cun kha bantuk nun pawl kha khoika kan kal lai ti ahcun paradise ah khan phan lai le homeless si cu ma kha kha. Mah ca cun ngakchia pawl ka cawnpiakmi hna cu vancung ah homeless um nan duh ma? Homeless um. Khi a dih a dih cih zong um lo, a vampang zong um lo, homeless ko. I kholh zong ah i hmuh dih. Ei le din zong ah i hmuh dih khi zapi tlonlennak hell ram ṭahnak le hacang rialnak si ṭung lomi i va luat fangfang mi homeless um ee mah ka cun kal nan duh maw ka ti hna. CEC CEBC Khrihfabu hna homeless kal kha rak duh hlah u mu. Mah a cung dot ahcun zeidah um apartment apartment timi cu atu building nganpi si lai Rengkun ah kan nih kan inn building ah hin inn 30 le inn li kan um. Keimah nih ka paingmi cu a khan hme te lawng a si. Cu bantukin a khan tete lawng ah min ṭial ciami um. Na nunnak in na tuahser ning khan khamhnak Khamhnak ah cun nangmah tuahsernak a tel lo i Jesuh dawtnak kha si. Jesuh i a thisen nih na sualnak an ṭawl i vailamtahnak ah na minung hlun kha a thah i mah ka Baibal i an tarmi bantukin nun cu Khrih a si a ti. Nun cu Khrih a si i khamhnak cu free in Pa Pathian nih Jesuh hmangin an pek. Khamhnak cu free in na hmuh ko zumhnak in. Asinain zumhnak in na hmuh cangmi khamh na si cang hnu ah na taksa i na tuahser ning khan van ah na zun lai. Mah ca cun tuahsernak a hau ti lo a si lo. Kan piantharmi Pathian fa kan simi cu dik le fel le Bawipa duhnak in nung hna seh ti a kan duh ruang a si. Korin kuat nih a ngan pasarih a me pakhat chungah na pum in, na thlarau in, na taksa in, na tuah ning in na zun te lai a ti. Mah ta cun apartment na a kal ding na si ahcun daithlang nawn in na um mi ah khan na min kha apartment ah rak i ṭial cang. Na thlarau van a kal ahcun apartment ah na va lut le na duh zong duh lo zong ah apartment kha si le. Mah ti ahcun a dot hnihnak deuh ahcun atu hi nanmah inn cio in nan neihmi free tein lungchin ṭaih nan neihmi bantuk kha si. Mah zong khan min ṭial cia dih a si. Nu upa na ṭuan ruangah khan laksawng um. Pa upa na ṭuan ruangah khan laksawng um. Pastor na ṭuan ruangah khan laksawng um. Mino hruaitu na si ruangah khan laksawng um. Church school hruaitu na si ruangah khan laksawng um. Nizarh ni hla nan sak ding zongah advent in practice nan tuah hau. Advent in rawl nan ulh hau. Mah ka hla nan hruai tikah mipi kan thinlung kan thlarau dihlak Pathian he introduce a kan tuahtu nan si. Mah ca cu daithlang takin nizarh ni pulpit kai lai mah kha sa usih mah kha sa usih ti kha no a si. Mah hlanpi khan thla nan cam lai i Pathian thangṭhatnak zeitindah hla kan sak lai ti kha nan i tuak cia a hau. Biathlam ang an pali le panga kan zoh si ahcun saram nung pali nih Bawipa an thangṭhat a ti. Thla paruk an nei. An thla pahnih nih an zuang i an thla pahnih nih an hmai an khuh i an thla pahnih nih an ke an khuh i mah nih cun zeitindah an ti? Holy, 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 holy is the Lord an ti. A thiang, a thiang, a thiang, a thiang. A nungmi Bawipa cu a thiang. A um cangmi le um liomi le um rih dingmi Bawipa cu a thiang tiah an thangṭhat. Upa 24 nih an thangṭhat. Upa 24 cu Israel mi 12. Khrihfa Jesuh zultu 12. Mah nih Bawipa kha chunzan in an thangṭhat. Mah an thangṭhatnak bia te kha ka vun rel ta ko lai mu. Biathlam a ngan pali nan rak zoh a si ahcun Biathlam a ngan pali a hme pariat nan zoh a si ahcun saram nung 24 nih zeitin an thangṭhat? A thiang, a thiang, a thiang lianngan bik Bawipa Pathian cu amah cu um cangmi le um liomi le a um laimi a si ti an thangṭhat. Upa 24 nih zeitin an thangṭhat? Biathlam a ngan pali a me hlei khat ah kan Bawipa le kan Pathian nangmah cu sunparnak le upatnak le lianngannak kha hmuh awkah aa tlakmi na si. Zeicahtiah zeizong vialte kha nangmah nih na ser hna i nangmah duhnak bangin annih cu ser an si, nunnak an ngei tiah a ti. Nangmah kha Bawipa nih an ser i keimah hi Bawipa nih a ka ser i Pathian nih a kan ser chan cu amah biatu ding le amah fialmi tuah ding le amah thangṭhattu ding a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Biathlam a ngan panga a me pakua ah kan zoh ṭhan a si ahcun saram nung pali le upa 24 hna nih zeitindah hla thar an sak ti ahcun a hme pakua bi nakin ka rel lai. Hrin kip le chung kip le holh kip le phun kip chung in minung cu Pathian sinah na phakpi hna. Kan Pathian rian tlangbawi bantukin a ṭuantu dingah siangpahrang phun ah na ser hna i annih nih vawlei cu an uk lai. Hallelujah! Nangmah le keimah cu siangpahrang miphun, uktu miphun, tlangbawi miphun kan si. Hrin kip khi Bawipa nih a duh a dawt hna, chungkhar kip khi a dawt hna, holh phun kip khi a dawt hna, phun kip a dawt hna, minung vialte a kan dawt. Na tunai ah khoia nih hla an sa, Mah bu lawng si lo e ti. Mi bu thluachuah na pek ahcun nangmah thluachuah na hmuh lai cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah cun a ngan panga a me hlei khat ah vancung ah a rel i rel cawk lo tam tuk nih Pathian an thangṭhat a ti. Biathlam a ngan panga 12 ka rel. Fak piin hla an sa i an thahmi tuufa kha rak ka zul ta mu zaangfahnak tein lianngannak le rumnak le fimnak le ṭhawnnak le upatnak le sunparnak le thangṭhatnak hmuh awkah nai tlak kha mah te kha baihat rak ngah te hmanh. Mah kha memorize rak tuah law rak chim peng hmanh. Lianngannak le rumnak le fimnak le ṭhawnnak le upatnak le sunparnak kan pek tiah Bawipa ti hmanh. Bawipa na pek zatzat in nangmah nih na co lai e. Hallelujah. Rili pi ti khi ti ni nih a ceuh le a lin tuk a linh tuk ruangah rili ti a lin tukmi a khu khi van ah va kai i van ah ai khong i cu ai khongmi van i ai khongmi kha ruah a rak sur ṭhan i kannih nih thlaici kan cinmi anṭam te fungvoi te facang te kan tuhmi mah ruah nih a rak sur i mah cun a rak keu i thei a tlai i a tlaimi thei kan ei ṭhan. Rili ti kha ni nih a ceuh i a ceuhmi khu a kaimi kha minung sinah thluachuah ruah a rak sur ṭhan. Cu bantukin na ka in Pathian bia na chim i Pathian na thangṭhatmi van i na va pek zatzat khan na cungah ruah rak sur ṭhan lai. Mah ta cu nangmah nih na pek bal ṭung lo i ei pastor nih thluachuah rak ka pe seh ti rumro na ruah si ahcun ngah ve lo cu. Nangmah na ka te khan na open a hau. Na ka te khan positive bia na chim a hau. Na ka te khan lawmhnak na chim a hau. Tuchun ka topic cu i lawm zungzal usih ti kha si ko caah khan lawmh zungzal ti tikah khan aw mah cu vancung kong te cu dot hnihnak cun a dot thumnak ah cun ke duh le dot hra zong si lai dot zakhat zong si lai a dot thumnak i a phanmi cu vancungmi khi dakaw an sin um an si cu. Atu nang le kei nih cun vancungmi cu a sang tuk ah kan rel. Asinatein vancungmi nih cun nangmah le keimah an kan hngar tuk. Vancungmi nih Jesuh dawtnak kha vawlei ah chim an duh nain annih cu minung ah an i cang kho lo cu. Cun thisen i cawkmi cu vancungmi an si lo cu. Nangmah le keimah kha thisen in cawkmi kan si cu. Vanmi man sak thei lo thisen thangṭhatnak hla thi nu sui khualipi chung tiang cui la ka sak ding. Jesuh thisen cawkmi nang le kei cu kan si cu mu. Cu thisen man kan si. Nangmah na man kha thisen man a si. Mah ka angki hi Australia ka kal lio ah Australia dollar 150 an ka cawk piak i mah angki cu dawr ah ai thlai ko mi kha dollar 150 an ka pek piak ruangah mah angki khi kai hruk kho i he rengkon ah ca lin to kai hruk bal lo cu. America ka kal lai a kik lai ka ti ka vun i phorh i kai hruk cu. Mah angki ka ngahnak ding ah dollar 150 pek ah ka co. Cu bantukin nangmah le keimah kha Satan nih hlen cangmi kan si ko nain Satan kut chungin Bawipa nih thisen man in a kan cawk. Thisen in an cawk cang caah nangmah kha nangmah ta na si ti lo i a man i cawkmi na si caah na duh ning paoh in um a ngah ti lo i thisen i an cawtu Jesuh caah khan na nun a hau cang. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Le vancungmi cu kan sin um si lai. Banabia khi paradise ah a kalmi na hawinu vawlei cung i ummi kha an rak leng duh cun khi dot thumnak an rak leng duh ahcun appointment lak hau. Nanmah sin nan kal i appointment nan lak bantuk si lai cu. Sibawi appointment nan lak bantuk si ve lai cu mu. Vancung dot thumnak kal nan duh ahcun appointment lak a hau. Cun vancung ahcun angki rang lawng te kan ti le ai khat dih rua kan ti rak si lo. Paradise ummi angkarang kha a rang ko nak khan a quality aa lo lo. Apartment ummi kha ṭha deuh, dot khatnak ummi kha ṭha deuh, a dot thumnak ummi cu a ṭha tuk lungvar hmanh ai benhmi khi si. A rang ciocio kha quality aa dang, umnak a khaan zong ai dang, a dot zong ai dang. Mah ca cun vawlei i na nun chungah hin na herhmi cu vancung i na kalnak ding ca kha na taksa nih na ṭuan zat in vancung ah na hmuh lai. Vawlei ahcun zeitluk caan sau na nun zongah Salm 90 a hme pahra ah minung kan nunnak cu kum 70 le maw kum 80 kum 80 na kan nun ahcun nun sivak le sifah le zawtnak le harnak lawng in a khat cang a ti. Vawlei kan nunnak ding kum 100 ca lawng khi bih ti hna hlah usih law kum zungzal kan va umnak ding vancung tu ah khin a ram i bunh hna usih law vancung lei tu ah khin inn sa hna usih law ti mah te cu sawm kan duhmi hna si. Mah a cung ahcun dotkhatnak ah vancungmi pawl an lamnak vancung zongah movie um vancung i movie cu atu i nan zohmi Superman bantuk cu si lo cu vancung mi dawh dawh movie a si. Vancung dawh dawh vancung mi dawh dawh nih Pathian an thangṭhat. Tingtang zong a um, vanlawng zong a um, tennis kun zong a um, tilionak zong a um, cacawn zong a um, carel ding zong a um, cawnpiaktu zong a um. Pathian kong khi cawn zong a dih lo. Pangpar cungah khin kan kal i pangpar cu an uai lo. Pangpar he kan i chawn kho, thingkung he kan i chawn kho, cakei vom le saram vialte he khin kan i chawn kho. Cu tluk vancung khua cu a hlan ahcun vancung ahcun lam lawng te si lai ti le zeitin kan lam cawk lai ti. Lam lawng te zong si lo cu lakphak din zong um cu, tilio zong um cu, lentecelh zong um cu, i len zong um cu, vawlei nakin a tling deuhmi vancung khua si. Mah mah ka ah Bawipa nih umnak a kan serpiak i ti. Atu nan pavan zong cu a kal lai te bia kan i ruah ah mah ka cu khoika dah kan va phak te hnga kan ti. Mah cun kan pa nih a ka timi cu ei nang cu a dot thumnak na phan ko lei e a ka ti. Zia a ka ti. Nang cu ngakchia tete zong na cawnpiak hna, upa zong na cawnpiak hna. Keimah nih ka theihmi hmanh camping crusade na tuah tindan na pekmi le thawngtha na chimmi keimah na va nih ka theihmi hmanh hi van ah na kalpimi thlarau hi a thong reng lo an si cang e. Mah ca cun dot thumnak bak na phan lai, na sin um ding hi vancungmi bak an si lai, yeku kan zong na nei lai e ti. Amah kha ngaihchia tuk, kei hi khoika dah ka um hnga ti le ai ruat. Anih kha vawlei cungah um lio ah khan cauk a ṭial. Anih cu cauk uk 80 leng reng lo kha a ṭial. Atu kan senior nih a chim bantukin radio ah hla fung 80 a nei. Asinain radio i a hla cu love song lawng te si cu, nungak hlawinak le nungak dawtnak lawng te si le voikhat ah first love panga tana rak nei mi si cu. Mah vialte kha delete a duh tuk nan ngah ti lo cu. Le a thih lai ahcun, a thih hlan deuh 2018 Australia kan kal lio ah CNN nih interview a kan tuah le kan nupa tein kan pa kha interview an tuah i, atu kum 70 na si cang si ko, na nunnak na lai pa zeidah biacah biacah na kan duh tiah an hal. A timi cu zei a ti tiah cun, ka pianthar i kum 30 hnu lawngah si le kum 30 hlan paoh kha vawlei in ka rak tlawng leng, vawlei ah ka min a rak thang, taksa duhnak in ka rak um, love song ka rak sa duh in ka rak tlong le ka ngaichih tuk hringhran. Mah ca cun kan nunnak hi khirh khawh si selaw, chiat school chan kum 7, kum 5, kum 6, 7 khan rak piang thar cang ning law, ka tlanval kum 15, kum 16, kum 20 ka ṭhawn cingling te khin Pathian rian rak ṭuan ning law, kan nunnak i khirh kho selaw ka duh tuk ee ti. Asinain ka pianthar a nauh ciah tuk. Mah mah nih nupi piangthar mi zarh fatin te rawl a kulh piaktu, Pathian dawtnak thei seh tiah thla ka cam piaktu ka neih ruangah ka pianthar mi si ti te te a khan. Mah ti ahcun ka duh tukmi cu ka thlan lung ah hin a ti. Thlarau tlau tampi a tlaitu pa rak ti te hna selaw ti ka duh a ti. Asinatein amah duhning khan mual a kan liam tak lo. Le mual a liam dan khi kadang kadang ah khin ka chim ko. Asinatein nan rian cio si tikah kadang kadang i testimony ka chimmi khin nan rak ngai theng lo, nan rak theih theng lo caah khan a tawinak tein ka vun chim lai i kan nupa cu thawngṭha chim kan si i ruah lo pin kan thi kho ti kha kan ti peng. Asinain ka va a thi kho ti kha ka ruat bak lo. Ka tlolhmi si. Mah ca cun atu kei ka nun ah cawnpiak kan duhmi hna cu nupi na neih rih ahcun na nupi kha daw cikcek. Va na ngeih rih ahcun na va kha daw cikcek. Na va kha rak upat cikcek ko. Na va rian a kal si i a rak ṭin ahcun na ba maw na tha dih maw a zal te kha rak chang ko. A ketin a sau maw rak riam piak ko. A kuttin a sau maw rak riam piak ko. Ai kholh tikah khan a keng zong kha mah te taktak in kan i huat kho lo i rak huah piak ko. Na va na dawt cikcek mi kha tuanbia nai ṭial a si nai chir bak lai lo. Na nupi nai na dawt cikcek mi kha chungkhar vanram ah na ser a si lai i atu kan nih Khrihfa kan si ti ṭung i chungkhar ah nu le pa zan zongah i ṭi kho lo tongse le bantuk ih te hna cu a sinpi lo tuk cu. Australia inn pakhat ah pakhat nu nih tehte khanmi cu kan pa he kan i si e a ti. Ziah nan i sik ka ti. Ah zeidang si lo cu rawl ka chuang i arti ka kio lio ah khin chiti ka paih i na chiti paih tam tuk a ka ti tam lo ka ti mah nak bak cun kan i si i ihnak ah khan kan i kup duh ti lo te kan ihkhun kha kaupi ani khi talei ah tabak in ai mer it kei talei a ti bak in ka it ti puan cu kan i zawng i kan i tawng bak lo ti bak in kan um ti a vun rau ahcun kan vun i ngai pah ti zan kan it i kan i hngilh pah khin kan hmaw mang in kan vun in deih i kan i kup ti kan vun i kup ahcun ka thin hun kha ka vun theih i ai ka ti le ka kuhmi kha ka thlah ti cakhi talei kha ka mer ṭhan a ti kha Mah khakha a va a thih tikah cun e kuh ka duh lomi kha ka va ngaichih ve a ti te ding si ko. Mah ca cun kei kuptu ka nei ti lo cu mu. Ku ding va na neih kha kup ko. Dawt ding va na neih kha daw ko, daw cikcek ko. Kei ka sermon cu mah kha si cang. Zei ruangah va le lo um te hna va har ning. Mithmai a va bit ning, tha a va nau ning. Mi nih a kan zoh dan zong hi a kan dawt ko zong ah kan i phurhung hi a kan a kan zoh chuk ruah te bakin mah le mah i phurhun khi si cu zoh chuk hlei lai lo he an far can te a kan dawt ko lai na khan mah te khin i phurhun mi khi a tam tuk. Mah cun va na ngeih rih ruangah khan Bawipa kai lawm te ko. Nupi na neih rih ruangah khan Bawipa kai lawm te ko. Kei Bawipa nih zungzal i lawm u timi ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kan pa nih a vun ka kaltak tikah kan nunnak ka life ka ruat i kum 20 ka si ah kan i um. Kum 45 kan um ṭi. Kum 65 ka si ah a ka liam tak. Ka ngaih vun chiat tuk ve ei. Telefa zong neih ve lo. Khatluk a ka dawtu a bikin kei hi motor accident si le ka ke hi tu tiang in an hai i atu zong a tial nih mu an inn ah zarhkhat ka va caam chungah hin a ka riam piak hnai a ka dih piak ka ke cu hma timi cu a rim zong hmui lo cu aw a mui lomi fih a nungmi a nu taktak bantukin a ruat i a ka hlawm tu tiang ka ke a hnai ko cu aw kan pa thi lai te zongah hodah thi hmasat hnga tiah tin kan i zoh i nang va thi nang va kal na ke hi zaangfak tuk si ho nih dah an dih piak la a ti. Asinain amah duhnak ahcun keimah tu hi thi hmasat ning law anih hi rak tang ning ti kha ai thimmi a si. Asinain a rang takin amah nih a ka kaltak i keimah lawng te kha ka va tang ko cu ti. Mah cun vawlei ah kan i chir te rih dingmi cu nu le va hmunkhat te i kan nun lio i biathlum al i kan i chawnh lo i biafi biaeng i kan i chawnh i kan i dawt lo i kan i unh i kan i kuh duh lo i nang maw kei kan i ti i keimah tinak thinlung i kan ummi vialte khi kan i ngaichih tuk hringhran lai te. Mah cun ka dawt i ti ko hna usih. I daw cikcek ko hna usih. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Cun kan pa nih a ka kaltak tik i a fak tuk i ka, ka ṭah i Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kan nunnak ah kum 40 le kum nga ka va va neih buin vawlei ah ka tlon ka tlong leng ti. Kan pa nih 21 ah a ka thih tak i hi hnu cu ka va nun zongah kum hra maw ka va nun hnga? Atu kei kum 60 le kum riat ka si cang cu mu. Kum 70 ka neih cang cu mu. Minung nunnak cu kum 70 le maw kum 80 a ti ko caah ka va nun zongah kum 80 ai si selaw kum 12 hrawng lawng nung ding ka va si ti. Va tel loin kum 12 te lile ngai in ka va um. Va he 40 le kum nga lunglawm te ka rak ummi cungah khan kai lawm i va he ka um ṭimi a tam deuh i keimah lawng lileng i ka ummi a tlawm deuh ruangah khan tha chin pakhat hnu pakhat rel tuah lungput te kha thlen a hau hmuh ning te kha thlen a hau. Mah ta cun kum 40 le kum nga ka rak um ṭi cang ruangah khan Bawipa kai lawm ka ti khawh a hau. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah cun Bawipa nih a ka cawnpiak rihmi cu Jesuh vawlei a rat lio ah khan theipi kung kha a zoh i tlai caan a si lo i a tlai lo i Bawipa Jesuh kha a thinhang i theipi kha chiat a serh kha zeitik hmanh ah tlai ti hlah tiah chiat a serh tikah theipi kung kha a car dih kha aw. Baibal kan rel tikah tlai caan a si lo a ti ko cu te. Tlai caan a si i a tlai lo ahcun chiatserh ding. Asinain tlai caan a si lo mi cu ziah a tlai lai le tlai caan pei a si lo cu. Asinain Bawipa nih kan nunnak ah ka cawnpiakmi cu tlai caan a si lo i a tlai lo ruangah chiat a serh timi cu tlai caan si lo timi cu mu. Kan nunnak ah ka dawt tukmi ka va nih a ka kaltak kha tlai lo caan si cu, lawmh lo caan si cu, ṭah caan si cu minung tuaknak ahcun. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a duhmi cu mah tlai lo caan ah khan lawmh lo caan ah khan kai lawm ti kha Bawipa nih a duhmi kha si. Na nunnak ah sipuai na tuah, rian na ṭuan, na ruah ning bantuk i tangka na hmuh lo, na sipuai a sungh, na tangka na duh ning bantuk i um lo tikah khin Bawipa kai lawm na ti a hau. Na fanu nih na lung an ton lo i na fapa nih na lung an ton lo i a duh i khua a sak ah khin Bawipa kai lawm na ti a hau. Harnak na ton ni ah khan kai lawm na ti a hau. Na zawt zong ah khin ruat law na lu a fak tuk ah khin na lu a fahmi khi ni khat maw ni nga lawng sala na dam chung kha a sau deuh cu. Mah ca cun Bawipa ka dam chung vialte kha sau tuk ka rak dam i atu voikhat te ka zawtmi a tlawm te lawng ka zawt ca kai lawm te hmanh na dam colh lai cu. Mah ca cun zawtnak lei in kan tah lai maw na zawt ni nakin na dam ni a tam deuh. Nai lawmh lo ni nakin nai lawmh ni a tam deuh. Na thluachuah hmuh lomi nakin na thluachuah hmuhmi kha a tam deuh. Mah ca cun zungzal in i lawm u ti tikah khan a chia kan ton zongah lawmh a hau. A ṭha kan ton zongah lawmh a hau. Mi nih kan thangchiat zongah amen a hau. Thihnak kan ton zongah Bawipa cu ai palh bal lo ruangah Bawipa cu khua a sual bal lo cu aw. Pathian nih a tuahmi cungah amen khawh a hau. Mah ca cu tuchun caan ah tuzing caan ah keimah ka nunnak i ka tonmi motor ka accident ka dil ka nei lo. Amen Bawipa ka nun rih caah ka ka dil um lo buin ka dir kho, khual ka tlawng kho. Thawngṭha ka chimh kho, ka holh khawh caah kai lawm. A ṭhami tete cungah khan kai lawm a hau. Van i a ka kaltak zongah kan umṭi caan a sau deuh le mah lawng lilen in um caan a tlawm deuh ruangah kai lawm ka ti kha ka ti khawh a hau. Mah ca cun tuchun caan ah zei bia dah nai ṭinpi lai, dawtnak nai ṭinpi lai, lungput nai ṭinpi lai i ngaihthiam nun na neih lawngah khan na dam kho lai i lunglawmh nun na neih lawngah khan nai lawm kho lai. Cu ngaihchiat tuk i ka um lio ah Bawipa nih a vun ka cawnpiakmi Baibal caang te ka vun rel ta duh. Phungthluk bia, phungthluk bia a ngan 17. Phungthluk bia a ngan 17 te khan Bawipa nih a vun ka chawnh. Phungthluk bia a ngan 17 a hme 22. Zaangfah tein nan ka zul kho maw? Lungthin lawmh hi si ṭha a si. Sihmanhsehlaw lungthin ngaihchiat nih ruh kha a roter. Na lungthin aa lawmh ahcun si ṭha a si a ti. Dam kan duh ruangah sibawi sinah kan kal i sibawi nih vitamin a kan pek i zawtnak kan neih le kan zawtnak hrik thah dingah kanmah le a kaih ding khin si treatment a kan pek i sibawi a kan pekmi treatment cu kan ei i lufak si le lufah caah pufah si le pufah caah kal ṭhalo si le kal caah thin si le thin caah Thari si le thari caah, ha si le ha caah amah le zawnka tein sibawi nih a kan pek i cu a kan pekmi kan din ahcun kan dam kan ti. Cu sibawi nih a kan pekmi sinak in a ṭha deuhmi cu Bawipa i lawmh kha si ṭha a si a ti. Cun Peter kuat khat a ngan pahnih a me 24, Isaiah a ngan 53 a me panga ah Jesuh an tuknak ah na dam ti cu aw. Jesuh an tuknak in na dammi khi cu lufa zongah aa kaih, pafa zongah ai kaih, kalfa zongah ai kaih. Sibawi i pekmi cu Thin fakmi hoi na kha na thin caah pei loin sidang an pek ahcun na thin a dam lai lo cu. Amah le a ka zawn tein din hau cu. Asinain Bawipa i a kan liampiakmi a hliamma a tuarmi cu An tuknak Rom ralbawi pawl nih angki zong hruk lo i an tuk i a pumpuluk i thisen a chuakmi cu na lufa damnak zongah ai keh, na kalfa damnak zongah ai keh, na pawfa damnak zongah ai keh, tuitu ca zongah ai keh, si chu ca zongah ai keh, zeizong vialte he keih aa tlak lomi um lo e. Hallelujah. Mah ca cun kan damnak si ṭha bik cu Bawipa i lawmhnak a si. Kan i lawmh lo a si ahcun kan ngaihchiat a si ahcun kan ruh kha ro lai a ti. Atu ah kan pa ngai ning law zun ngai ning law innchung lawngah um ning law kan pa nih a ka kaltak dan cu ma tin seh. Covid kha a vun zual tuk. Covid ti zong kan thei lo tlangrai ah kan rel. Tlangrai in tuatar in a um zarhkhat chung kei zong ka um ve. Khualtlung kan nei kan khualtlung kha Covid an rak si. A nu i kan test tikah Covid a si. Le cu Covid kha rak kan chawnh cang. Tikah thaizing a thi lai ti ah khan 21 July nili zing ah a thi i nithum zan ah phone a chawn rih. Kan nu cu a zual tuk i kei ka dam deuh i keiman i kan chawnh hna a ti. Zan ah cun oxygen um ti lo i zinglei kan vun tho cu oxygen dur um ti lo tikah oxygen umnak cu sii-inn si sii-inn ah kan kal lai kan ti taxi kan hlan. Kan inn in taxi tiang kha a ke ten a kal ka kal ve. A nu lei ah kan ṭhuṭi. Mah cun kei nih kan pa kha a u ka ti cu maw ka dawt tuk ve tikah a u kan si-inn kalnak ding address cu driver pa vun chim ka ti ahcun te bak hin rak dih cang. Oxygen um lo le thaw dih cang. Cu oxygen dur khat cu cawk ah dur khat ah ting li ting nga si cu. Tuchun chan ah oxygen cawk hau loin na thaw na chuah khawhmi hi Bawipa nih free i an pekmi oxygen a si. Oxygen dawp ding kan neih lo tak ahcun a dih ko cu. Motor cungah a thi. Sinain a thih ding kha ka siang lo tuk ka thluak ah ai tel bak lo ruangah khan sii-inn pi ka va phakpi. Sii-inn ka va phakpi ahcun motor cung khan an rak lak mizaw zawntu pawl nih khan sibawi nih cun a ṭang an pamh len nung dingin heh an i zuam. Take se an chunh zeiti hmanh nga ti lo. Nan pa kan khamh kho ti lo thi cang. A ruak kirpi nga lo an ti le sii-inn ah ka kaltak ma cun ka ṭin a thi cang. Thaizing zingka nazi pariat ah ra an ti. Thaizing nazi pariat ka va kal tikah cun covid a si ee vui zong a ngah lo i khangh ding si an ka ti. Ka tuarmi hi vun ruat u law Laimi cu kan zawt kan fah atu zong a unau nih a thihtak i Khrihfabu pi nih ṭhutpi hnemh kan timh ko. Covid a si ruangah minung pakhat te hmanh a ka lengmi an um lo. Hram tu ka nei lo. Mah lawng te bak i va le ruak vun vui timi khi mu nangmah kha vun i siter ve la foi foi bak lo. Mah cu si-inn cun a ruak cu mei khanghnak Rengkun Hlaingtaya lei khi mei ni khanghnak si Kawl pawl in i khanghnak si. Mah ka cun ka kal i thaizing ka thi lai tiah tuzan hrawng ah khan ka thih sual ahcun mah hmanthlak pahnih te hi rak ka tar piak te a ti. Cu a ti ahcun zia na tha chiat zia na lungput cu na ṭum chuk Bawipa nih a kan nunter lai cu zong ka hei ti ve lo. Keimah le ka zual tuk i zeihmanh ka holh lo kei zong. Mah a zan ah ka thi sual ahcun mah hmanthlak rak ka tar piak a ti kha ka holh lo. Taxi cungah address chim ti lawng kha ka chim cu ahcun a rak dih cang aw. Bye bye zong kan i ti ta lo aw. Na zeidah fak te a lu te zong ka dom ta lo aw. Mah ca cun na nupi na va a zawt ahcun hram cikcek ko. Na lu fak maw ti hei domh ko. Domh, domh le tlaih zong um lo. Na zeidah fak ti zong um lo i va le te ruak bak kha an vun hrilh thluahmah ko ka kal. Khanghnak ding khaan ah khan an lut i khanghnak ding khaan khi dot hnih um. A dot khatnak tiang cu ka kal i a dot hnihnak mei an khanghnak ding tiang kha cu ka kal ngam ti ve lo i bye bye rapture ah rak ka dong te ko ka ti ka kir. Mah ti cun kan pa cu khangh a si. A vutcam ta tiah mah lio ah khan mithi tam tuk ruangah pakhat tete in an khang bak lo. Vutcam kha la ning lo an ka hleng ko la mawng e mawng bi mawng tari vutcam zong si ko lai le amah vutcam si lomi pi kha ka hei ṭah hnga le a sullam um lo cu ti. Mah ca cun Bawipa nih thlan zong thlan vui zong a tong lomi si mu. Thlan thlan zong a nei lo. Thlan lung te cu ka ṭial ko nain thlan lung thlan lung chiahnak vawlei ka nei rih lo i kan innchung kan thlacamnak khaan ah ka chiah ko. Le mah Baibal caang ka relmi khan Bawipa nih a vun ka hnemh i aw ka ngaihchiat i ka ṭah peng ahcun ka ruh pei a ro lai i ka thlik a ro dih lai i keimah pei ka car ko lai cu ka ti le Bawipa kai lawm ko ruahchannak kan nei zumtu cu ruahchannak kan nei Bawipa nih van sui khualipi a kan serpiak kan lamhmi sui phahmi lam lungvar innkhar thi um ti lo zawt um ti lo i ṭhen um ti lo nak van sui khualipi ah pei kan i ton lai cu tiah khan mati te cun kai hnem cu pinah ka theih bal lomi electric mei ceu le si lo nika mei ceu le si lo mati ka i bu ka ngaihchiat bak ahcun van kutka bak hi ai ong i van i ceu bak Pathian ceu timi bak nih khin ceu bak nih vur a vun ka ka a vun ka chunh hi aw John a ngan pakhat kan zoh tikah cun Jesuh cu ceunak a si ti tipil petu Johan nih ti Jesuh cu ceu a si vawlei cung muimi lakah ceuhtu dingah a ra a timi Jesuh i ceunak pi bak nih khin a vun ka chunh i keimah te kai fian dan ahcun cu ceu i a vun ka chunh ah khan ka lung a maanmi le a kuaimi le ihkhun cungah nu le va lunglawm te i khua kan sak ṭinak vialte kha operation a ka tuah piak le lungsak khawhnak hi Bawipa nih a vun ka pek e. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun ka vun chim duh rihmi cu phungthluk bia a ngan pali a hme 22. Ka fapa, ka bia cu ngai hna law ka chimhmi cu na hnah chit tuah hna. Na lung chungah i chiah hna law lohter hna hlah. Zeicahtiah a hmuhmi caah cun nunnak a si i an pum dihlak damnak a si. Pathian bia a hmumi cu pum dihlak damnak a si. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Na pum dihlak ah na ven dingmi cu zeidah si ti ahcun na lungthin si. Na lungthin te khan nunnak cerhti a chuak a ti. Moses nih cun ṭhiangṭhut in lung a tuk tikah tidin ding an neih lo, an ti a hal tuk, an dang a car tuk lio ah ṭhiangṭhunh in lung a tuk tikah tithlum te chuak i an din i an tihal a riam. Joshua chan lio ah cun Bawipa nih ṭhiangṭhunh in lung va tu a ti ve ti lo. Tikhor va cau a ti. Tikhor a cau i ti hna a pemh lo ahcun ti chuak lo. Tikhor cu a ṭhial lengmang i voikhat cu ti a chuak i a ti a chuak ti ai lawm tuk. Asinatein Philistine mi hna an ralmi hna nih khan kanmah ti an ti an chuh ṭhan. Mah cun a kal i tikhor cu a cawh ṭhan i ticek tiluang a chuak i chuhtu zong a nei ti lo i aw mah ka hi tinung a luannak si cang a ti. Mah ka khan hmunhma a lak. Atu nangmah le keimah chan ahcun Moses bantukin lung kha va tu a kan ti lo. Joshua bantukin tikhor va lai a kan ti lo. Jesuh a zummi cu a chungin nunnak cerhti a luang a ti. Nangmah le keimah thinlung chungah khan cerhti luangmi tikhor Bawipa nih a kan chiahpiak. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! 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 Mah ca cun nunnak tikhor cu nangmah te khan a si ko. Keimah te kha ka si ko. Kan chung te khan kan nunnak tikhor te kha a luh a hau. Le a donghnak lei ah ka vun chim duhmi cu zeidah si ti ahcun Teipan pingya sin pawl nih zei an ti ti ahcun kan thluak thahri hi mu billion 100 um ti si cu. Atu ah hin zeidah si ti ahcun mei mei hi a ceu tuk cu aw. Mei mi ti watt pakhat nih hin a ceu 25 te hna zong a kan pek khawh, a khan dihlak hi a ceu kho. Cu nakin bia kan chimmi zong kha atu ah hello ka ti ahcun khi ka tiang a rang takin a va tli kho. Cu nakin a tli kho deuh rihmi cu zeidah si ti ahcun mah kan thluak thari message a kuatmi hi mu meng 260 tiang kal kho ti si. Atu hi ka na ṭhu ko, biakinn ah na ṭhu ko. Asinain na mipum kha kan hmuh ko, na thluak kha na duhnak ah na tli kho. Na duh le Laitlang zong ah tli, na duh le mithi inn tu kan kalnak ding zong ah tli, na duh le gym ah na va kal, na duh le nungak na va leng, na duh le tlangval na va leng, na duh le na rawl ṭam pa seh cun hotel ah na va kal. Na thluak kha a rang taktak meng 260 tiang vik vak vik vak tiah a tli ti a si. Mah ca cun kan thluak thari ah hin billion 100 bak um i van i arfi galaxy pakhat ah khin billion 100 um ve ti si cu ma khuaruah a har tak in Bawipa nih a kan ser. Salm 139 chungah Bawipa khuaruah har tuk in na ka ser a ti. Kan thari tete hi ting khat um ti si cu a me he a ngan he. Kan ruh hi 263 um ti cu ruh a ngan le me he. Na lei ah baumi tete hi 4 um ti si cu lei a baumi tete um lo ahcun cancer a si cu. Mah ca cun cu na thluak na ruahnak vialte nih nikhat ah hin thong 70 khua ruat kho ti si. Cu na thluak ruahnak vialte vawlei ah duh tawk in a tli a kal khomi vialte kha zeitindah na thenh khawh lai tiah cun Bible relnak in a si. Zarhkhat ah zarhkhat ah voi li lawng Bible na rel ahcun Na mit i a thur movie na zohmi zoh duhnak thinlung khi 60% a tlakter ti si. Mah dih ahcun zarhkhat ah voi li te lawng Bible na relmi nih khin ruahnak ṭhalo, nahchuahnak, ziar ngeihnak, na neihmi vialte, na hakkauhnak vialte 75 ya khainung a ṭum kho ti si. Mah ti Bible na rel lengmang ahcun Bawipa nih na thluak kha a harter i a fimter i ca na va cawnnak zongah hawi hlei cuang in Bawipa nih an chiah khawhnak khi 47% a kaiter khawh ti si. Mah te Bible na rel lengmang ahcun mi dawtnak na nei i mi thlarau tlau tlaih duhnak na neihmi hi 230% a kai ti si. Mah ti ahcun vawlei cung kan si tikah depression kan ngah. I am alone kan ti. Kan tha chia tuk. Pawng ah fale chawnh ding um lo, vale chawnh ding um lo. Mah lawng te. Cu bantuk i ngaihchiat tikah Bible te kan rel tikah cun 30% te kha a zor ti si. Mah ca cun a donghnak ah kei cah kan duhmi hna cu na lungthin te kha nunnak cerhti chuahnak a si ruangah zei bantuk na ton zongah keimah bantukin thinak lohnak harsatnak zei bantuk na va ton zongah amen te ko law Bible te kha rel ko law na nunnak na thluak bia lian zakhat a tlimi kha Pathian bia na fill up si ahcun ai lawmmi na si lai i na ka in mi thangchiatmi na si lai lo i na ka in mi thangṭhatnak a chim khotu na si lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.